Dagiti inmun una isudan to dagiti maudi, dagiti naudi isudan to dagiti umun una. The first will be the last, and the last will be the first. Matthew 20 verses 1 to 16. Dito yung istorya ni Apo tayo Yesu Kristo nga kunana, mayarit ti pagarian ti langit iti kastoy, adda idi iti maysa a tao nasapa anapan nagbirok iti tangdanan na ngagtrabaho ti kaubasan na. Alas 6 nga rinumuar, dito lanuner nga mapanagtrabaho iti kaubasan. Iti alas 6 nakitulag kadagiti tattao at tangdanan na ti tunggal maysa iti maysa abagi iti pirak, sana inbound ida iti kaubasan. May nga bagi iti pirak, may nga dinaryo. Okay, tangdan ti may nga aldaw. May pesos siguro, I don't know, 1,000. Sla 1,000 siguro. Idi alas 9 napanmanon iti tiyendaan iti market. Nakita na dagiti sumagmamano alalaki nga agtaktakder. Ket kinunana kadakwada, in kayo mat agtrabaho ijay kaubasan, ta ited kunto iti rumbeng atangdan. Okay, rinumor manen dahil lalaki iti alas 12, kun iti alas 3, ididandan ni alas 5, napan manen tindaan. Ket nakita na iti sumagmamano alalaki ngagtaktakder. Kinunana kadakwada, apay nga dadadaulan nyo iti tiyempo yung agmalmalam ditoy. Awan gamin iti pagtrabahuan mi insumbat na. Okay? Imbagana kadakwada, in kayo mat agtrabaho iti kaubasan. Iso nga inayaban na. Alas 6, rinmuar. Alas 9, alas 12, alas 3, kan alas 5. Kahit na nga sa di alas 5, 1 hour lang iti nabati nga pagtrabahuan na. Okay. Idi sumipngatan kinuna iti akin kuwa iti kaubasan iti katalok na. Ayabam dagiti mangmangged tatangdanang ida irugim kadagiti naudi asimrok. Ti umuna nga mawarasan iti tangdanda kat dijay naudi. Di nagtrabaho iti may salang nga oras. Natangdanan iti gagangay aswildo iti agmalem titunggal maysa kadagiti nang rugi ang nagtrabaho iti alas 5. Idi napandag iti inmun unaan na ayaban. Okay. Ti naisarita lang dito ikit. Kuay. Jay alas 5 nga nang rugi 5 to 6. Ken napan nga dagos jay kaunaan alas 6, sana nga sinarita dito jay nang rugi ti alas 9, alas 12, kan alas 3. Siguro han nga nagririda jay. Ngem di jay nang rugi ti alas 6, nagririda. Idi napandag iti inmun unaan na ayaban, in paggarukda nga adu iti awaten da. Ngem naipadamet iti tangdanda kadagiti naududi. Inawat da iti tangdanda ngem nagdayamudum da iti nagpatrabaho. Una yun, nagdayamudum da. Okay, nyati bagbagada. May salaang nga oras iti panagtrabaho dagiti naudi asimro. Ngem da kami nagmalmalem. Anak napudpudutan kami in padam iti tangdan. Okay? Gayam kinunati akin kukuha iti kaubasan iti maysa kadakwada. Saan ka nga sinao? Okay? Imman namong ka ang matangdanan iti gagangay aswildo. Iti agmalam. Dahil mat nga talaga. Alam iti tangdan mo ket pumanaw kan. Kayat ko nga ipada ti tangdan mo iti intangdan ko iti naudi. Awan aya iti kalintagak amang gasto iti kwarta kas iti pagayata. Wenno umapal ka kadi agsipod ta naparabura. Ito iti may nga saplit kada tayo. Okay. Saan tayo nga questionaran iti parabor ni Apo Diyos. No kita nga dadarot parabor ti padam nga tao niya iti kunana makipagragsak ka.
kadakwada, saan mo nga apalan. Okay, kan nakitulag mo, nalawag nga nakitulag nga may sanga dinaryo. Apay nga agriri daw pelaan. Ingibos na Jesus nga rod, umunan to dagiti maudi, kat maudin to dagiti umunan. Sino dagiti nagtrabaho iti may salang nga oras? Damin say na kadatay. Tayo nga tattao iti maududing alda. Dagiti nagtrabaho iti 1 hour, dagiti naudi. Isuda dagiti nga awan maiparamag na. 1 Corinthians 1:29. Kunana ijay 1:27 to 1:29 ti 1 Corinthians. Pinili ni Apo Diyos dagiti nanungnung iti lubo. Tapno maibabay dagiti masiro. Pinili na dagiti nakapsut tapno maibabay dagiti napigsa. Pinili na dagiti nababa dito lubo. Dagiti mairuruman. Hallelujah. Tapno itikastan ni Apo Diyos lang ti pagtalkan. Okay? So nga kunana, awan iti may paramag tayo iti sanguanan ni Apo Diyos. Everything, amin nga da kada tayo. It is the gift of God. Awan tinagapo kada tayo. Ni Apo Diyos nang tatipig sa tayo, no apay nga nagtrabaho tayo. Ni Apo Diyos tinangtad iti sirit tayo, no apay nga binmak nang tayo. No apay nga nakapalpas ka iti skwilam. Ti panagadal mo. The wisdom is from the Lord. Awan ti may paramag tayo. Isu nga dagitoy dagiti nagtalak. Isu da dagitoy dagiti naisalakan baban iti parabor. Gapu iti parabor baban ti pamati. Saved by grace through faith alone. Han nga gapu iti trabaho, not of works, so that no one could boast. Okay? It is the gift of God. Naawatan tayo. Awan ti may paramag tayo ti sanguanan ni Apo Diyos. Dagiti dagiti agtaltalak launay. Kani Apo Diyos, babuan kani Yesu Kristo. May sapay nga inayon ko dito, isuda ti mangirepresentar kani Jacob iti Biblia. Ni Jacob. Okay. Mas daw tayo apangahan nga ni Esau iti pinili ni Apo Diyos. Tani Jacob dito ikot isunat ti sikan. Ni Esau iti deserve nga pilihan ni Isaac nga bendisyonan ngam apay nga ni Jacob. Ni Jacob kay paykat sinaom da kani inana ni Amana. Okay. Apay nga ni Jacob? Dakkel, nagulbud. Okay. Ni Jacob kani Amana. Sinaorda ni Amana. Tapnula ang bendisyonan na. Apay nga isot pinili ni Apo Diyos. Apay nga isunat na bendisyonan. Gaputan ni Jacob. Adda pamati na ni Apo Diyos. Hallelujah. May isa isuna kadagiti heroes of faith iti Hebreo 11. You must understand nga itikit-kitan ni Apo Diyos kada tayo hanla nga may sangal daw. Makita na iti the whole life tayo, manipon na yanak tayo, nawat tayo na Jesus, dinamati tayo, aging ganang mamatay tayo, dito yung lubong, nakita ni Apo Diyos. Saan lang may sama generation, itikit kitaan ni Apo Diyos, no dikat generations. Makita na iti the whole picture. Okay. Isu nga, nagkamaliman ni Jacob, nga panangsaor da, panag-ulbur na, kani Amana, tapno mabindisyonan, isu na, nakita ni Apo Diyos na dyan. Ngam saan nga dahil ti mangdadaol iti generation, iti the whole plan of God. Gaputa urekit kitan tayo ni Esau, apay nga nga pinili ni Esau. Dito iti talantanan tayo iti sumarong. Gaputa hibilong, kadagiti nagtrabaho iti 12 hours. Hallelujah. Sinuda dagiti nga nagtrabaho iti 12 hours. I-represent na dagiti Hudyo. Dagiti religious people iti tiyempo ni Jesus. Gaputa isuda dagiti adda iti maiparamagda. Isuda dagiti kunada nga inmuna. Hello. So nga narigat nga kung kunata yung iparparamag tayo nga da kamiti ko na. Delikado kayo. Hallelujah. Ang Diyos ang nakakaalam. Alam ng Diyos kung ano ang pananampalataya natin.
Antay nga iparparamag nga tayo ti kaunaan. Tama ipada tayo dito. They are the Jews, gaputa. Iparamag da kami ti pinili ni Apo Diyos. Nanipod idi. No dati relihiyon nga kunada isudat kaunaan inmun unapay dagiti Hudyo. Dagiti Jews. Dagiti Israelites. Okay. Adut maiparamag da uray kitaan tayo iti tiyempo na Jesus. Okay. Iparparamag da dagiti panagfast-fasting da. Dagiti amu da itilinteg, the law of Moses. Dagiti offerings da. Iparparamag da dagiti. Okay. Ngan mabalin mo't nga dagiti nagtrabaho ti 12 hours dagiti nga agtaltalok iti own righteousness da. Self-effort da. Dagiti wealth da. Dagiti own wisdom da. Okay, delikado da dyan. Kanjay ko na i-represent na ni Esau. Ni Esau, basaan tayo dyan Hebrews 12, verse 16 to 17. Ijay Nasbing version. New American Standard Version. Okay. Kunana, that there be no immoral or godless person like Esau. Ni Esau gayam kat maibilang nga immoral, godless like Esau, who sold his birthright for a single meal. May salaang nga panangan inla ko na iti birthright na. Kat kuna iti author iti Hebrews nga ti panangila ko na iti birthright na may nga kinaawan pamati na iti Dios. Wow. Hallelujah. Amuyo idi nga DJ aksyon na nga idi binindisyonan ni Jacob ni Isaac ni Jacob permiti pungtot na. Hallelujah. Isu nga kuna na verse 17 nga when he desired to inherit the blessing, he was rejected, for he found no place for repentance. Though he sought for it with tears. The whole life ni Esau nakita ni Apo Diyos, no place for repentance. Noon pa'y pinakawan na, edi how many years, at least pinakawan na ni kabsat ng Jacob. But if we compare them, ayatin nga kakabsat, ni Jacob ti dati pamati na isuti pinili niya Apo Diyos. Nawatan tayo ayatin nga kakabsat. Hallelujah. Dagijay nga nagtrabaho iti may nga oras. Isuda dagiti adati pamati na kana Jesus. Okay. So nga kitaan tayo ayatin nga kakabsat, tadat tayo nga namati, saan tayo nga maipadpada kadagiti religious people, dagiti Pharisees, nga iparparamagda iti religion da. Do not follow them. Baka mainayon kayo pa'y kadakwada. Hallelujah. Iso nga, kasjay ayat nga kabsat, do not boast about your talents. Do not boast about your wisdom, your gifts, your strength, your good works, your wealth. They are all given to you by the grace of God. Ti aramidom kitdi agyaman ka. Agyaman ka ni Apo Diyos gaputa. You are the first, not the last. Or you are the last who become the first. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah.